لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Таханара дарсагахь белгалдергда вай нажас доакъош малагӀа дарж да. فصل. هذا فصل да ма аьларий массанахьа, ер дакъа да, فصل да ер. وكل مائع خرج من السبيلين نجس. Шин Ӏовратах арадаьнна мел долаш дола коча хӀама нажас лоархӀ шариӀато. إلا المني, мани мел йоацар. Мани саг хьахулаш йолаш йола дакъа да, из цӀена я. Из нажас хилара далил да вай, روى البخاري عن أنس رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Анаса, قال, Анаса йоах: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا تبرز لحاجته, пайхамар да ший ламаза гӀулакха аравахача, أتيته بماء فيغسل به. Хий ийца дӀаводар со, тӀаккха хица нажас дӀадоаккхар цо. Бухарийс дийца хьадис да, кхы хьадис да из. Цхьа къамаьл, цхьа къамаьл доагӀа, тӀаккха шин Ӏовратах ара мел даьнна хӀама ма аьларий укхо. ТӀаккха ламаз цӀено йоах, хавар аьлча, Ӏадатага вай хьакхеташ йола ший цӀено мара кемачий. ТӀаккха кхы а йолаш йола хӀама нажас хилар хьахайташ да, яа доагӀа къамаьл. Имам Бухарийс, Муслимо дийцад из Ӏаьлий цӀерах. قال, Ӏаьлас йоах: كنت رجلا مذاء. Мази яхаш маӀа сагах арабоалаш адамашта юкъера адам ба, дӀа бер хьахулаш йола мани йоацаш, дӀахо даьсчаш доацаш, мази яхаш адам боал. ТӀаккха кӀезига манен тара ба из адам. ТӀаккха цун хьукам дика ховш вацар со, цудухьа шке, فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга из хатта эхь хийтар сона. Эггара пайхамарца хьакхашта болча асхьабашта юкъера асхьаб ва из. Пайхамара даьца Ӏоваь даь-веший воӀ ва ер. ЗӀамига кӀаьнк волча хана денз царна пайхамаро хьалкхеваь цун цӀагӀа ва ер. ТӀаккха амма бакъда цхьа къамаьлагахь доагӀа, цун йоӀ сай сесаг йоландаь аьнна. ТӀаккха ер хьадис Ӏаламнаха далил оттадаьд, уццашца хьакхашта къамаьл леладе йиш яц, къаьстта цу мо долча хӀамах хоттаденна хӀама, уццашца лаьрхӀа гӀулакх леладе деза яхача хӀамангахь, уст-даьца, уст-наьнаца из яхар да из. فأمرت المقداد بن الأسود. Микъдадага хаьттар аз, Асвад, Микъдад, пайхамарга хаттал из хьукам аьнна. فسأله, цо хаьттар. فقال فيه الوضوء, ламаз карара доаккх цо, лувчар Ӏотташ дац цо, аьлар. А Муслимо дийца риваят доагӀа: يغسل ذكره ويتوضأ. يغسل ذكره ويتوضأ. Из ший Ӏоврат дила а диле, ламаз эцаргда цо. ТӀаккха из Ӏоврат дила а дилара аларо хьахайт нажас долга. Нажас долга. А мани нажас яц. ХӀана яц, сага яц, кхыдолча хьайба яц, жӀале хьакъ мел йоацача. Сага мани нажас ца хилара далил да Ӏаишата дийца къамаьл. قالت, Ӏаишата йоах: كنت أفرك المني من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يذهب ويصلي فيه. ТӀаккха пайхамара бар цӀагӀа мани йоалар йоккхийна, мӀара хьакха-хьакха дӀаяьккхар аз. ТӀаккха ваха ламаз дир цо. Хий кхарзадир цо. ТӀаккха цо хьахайт из нажас йоацилга. ХӀана из нажас яларе, мӀара хьакха дӀаяьккхай аьнна цӀенлургьяцар из, хий Ӏо ца кхаржа цӀенлургьяцар из, йоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله تعالى. وغسل جميع الأبوال والأرواث واجب. Хьайбай из дале а, адамий из дале а, моллагӀа долаш дола, хьакхийтта долаш дола даьсчаш, дикхчаш. ХӀана аьлча, бавл яхар даьсчаш оал, равс яхар адамий, хьайбай дале а, дикхчаш да. Хий кхарза дила деза. Тхьовра хьалха Ӏодийца долаш дола хьадисаш далил да из дила дезаш хилара, кхы а цхьаькха хьадисаш доагӀа. إلا بول الصبي الذي لم يأكل الطعام. 2 шу даланза волаш, наьна чура мара хӀама йиа а воацаш, маӀача берий чиш мел доацар. فإنه يطهر برش الماء عليه. Цун кӀезига дукха Ӏа хий Ӏоттетташ тоъаш хул, йила езаш хилац из моттиг. Цун далил да أم قيس بنت محصن, йоӀ Умму Къайс, пайхамара асхьабех саг я из, رضي الله عنها، أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه صلى الله عليه وآله وسلم في حجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه ولم يغسله. Из ший зӀамига кӀаьнк ийца яхар пайхамар волча. ЗӀамига кӀаьнк вар из, наьӀа хӀама дуаш вацар, наьна шир мара хӀама юаш вацар. ТӀаккха пайхамара кара Ӏохоавир из, فأجلسه في حجره яхар, кара Ӏохоавир цо шийна. А цу кӀаьнко чиш дилар пайхамара барзкъа тӀа. Хий хьадала цигара, хий хьадена, кӀезига хий ӀотӀадеттар цо, цул дукха пайхамара диланзар цо из. Укхо хьахайт тӀаккха из цӀендаларг, из дила ца дезарг. ولا يعفى عن شيء من النجاسات إلا اليسير من الدم والقيح. Хьа дегӀах, барзкъах а ламаз деча метте хьакхийтта нажас цхьаккха гешт деш дац. Из нажас долча метте ламаз хьаде йиш йолаш вац хьо, цхьа кӀеззига цӀий, цхьа кӀеззига нод де мел йоацар. ХӀана аьлча из нод талха цӀийнах хьахинна ма йий, хьа талха цӀий да из. وما لا نفس له سائلة إذا وقع في الإناء ومات فيه فإنه لا ينجسه. Вай маьже хьаяьккхача цӀий ӀодоагӀаш йоацаш дола хьайбашта юкъера хӀама да, моз, зунгат, из мо йолаш цхьа зӀамига хӀама, ткъам хьабаьккхача, ког хьабаьккхача, цӀий ӀодагӀац цун, дагӀац. Яха-яха цхьа кхоача хӀама чу йолаш, пхьегӀа чу ежай-кх из, шура яле а, моллагӀа молаш латташ хьаяь йолаш, компот, сок яле а, чай дале а, хий дале а, бе дац. Ше Ӏочуежа цу джалача, из хий бехь дац цо, из хӀама бехь яц цо. Но амма бакъда, енна уллаш хана Ӏочукхоссе бехь ю цо из. ХӀана аьлча енна уллаш йола из моз хӀама нажас ма йий, бӀеха я из. ТӀаьда долаш хьа кулг дӀакхете, хьа кулг бехь ду цо. Из тӀаьда долаш хана хьатӀакхете, барзкъа бехь ду цо. Яха-яха кхоача хӀаман чу Ӏочуежа, из бехь ю цо, нажас чай бехь ду цо, хий бехь ду, шура бехь ю. ТӀаккха имам ШафиӀий мазхӀабагахь фу оал цо? Шин къуллатал кӀезига мел долаш дола хӀама бехь ду цо. Далил да вай, из ше Ӏочубежача цо хӀама бехь еш ца хилар далил да вай. Аба ХӀурайрата дийца къамаьл, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه كله ثم ليطرحه فإن في أحد جناحيه شفاء وفي الآخر داء. Моз бий, йоах пайхамара, баха-баха шун цхьанне малар чу Ӏочубожае, йоах. Берригаш ӀочутоӀабе Ӏокъайлабаьккхе, хьа а баьккхе дӀакхоссаргба оаш, йоах. ХӀана? Цхьан ткъамаш цунна лазар да, вокх ткъамаш дарба, цу лазара дарба да. Цу лазара дарба вокх ткъамаш мара кхы корадергдац шоана Даьла лаьтта, йоах цо. ТӀаккха из лазар кӀал болаш бола ткъам кӀал болаш Ӏочудожа аьнна цхьаькха риваят доагӀа. ТӀаккха дӀакхоссаргба оаш. Цо хьахайт, хӀана аьлча Ӏочубежа бенначул тӀехьагӀа Ӏокъайлабаьккха дӀакхоссаш хилча бехь даь хургма дарий цо из, хургдар, тӀаккха цо бехьа хьахайт цо. Амма бакъда пайхамара хьааьннача хьукма тӀа совцаргда вай, йоах ШафиӀийчо, къе бенна моз нажас барий, бар. Ше Ӏочубежа бехь дац аьннадарий цо, аьннадар, амма бакъда Ӏа Ӏочукхоссийна бехь лу тӀаккха, яхаш дола хьукм соцаду вай тӀаккха. والحيوان كله طاهر إلا الكلب والخنزير وما تولد منهما أو من أحدهما. АллахӀа са чу а доаллаш хьакхелла мел долаш дола хьайба дий, вай хьайба аьнначул тӀехьагӀа адами, жинни, малейки мел доацар да-кх вай дувцар. Латташ дола хьайбаш. Деррига лаьттан букъ тӀа мел долаш дола хьайба цӀена да, хьакхе жӀали, царех хьадаьнна хӀама мел доацар. Хьакха жӀалех хьадаьннар яхар фу яхилга да? Хьакха жӀален юкъе хӀама хинна хьадаьнна дале а, жӀали кхы а аькхаца хиннад, борз дале а, хьугал дале а царца, хьакха кхы а хьайбашца хиннад. ТӀаккха хьахинна долаш дола хӀама, нана, да, малагӀа царех дале а, уж цӀаккха цӀенлуш дац, уж бӀеха да. Амма бакъда царгара дӀа мел иккха долаш дола хьайба, из дийна долаш хана цӀена да. Из хьахьокх долаш нажас дац хьона, тӀаьда долаш хьакхийта нажас дац, Ӏа цох тӀаьда кулг хьокхе нажас дац из. А хьакха бӀеха хилара далил Къуръан аят дар вай, хӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: أو لحم خنزير فإنه رجس. Хьакхий дулх хьарам дац шоана, хӀана, нажас я из, رجس, нажас я, бӀеха я хьакха, хьакха морг я жӀали. ТӀаккха жӀали бӀеха хилар хьадоагӀаш цхьа хьадис да, тӀехьа хьабелгалдергда из. والميتة كلها نجسة إلا السمك والجراد والآدمي. Къе енна хӀама нажас йолаш бӀеха я, чкъаьри, цӀодзи, адами мел доацар. Къе енна хӀама хьанах оал вай? Бусалба саго ши къамарг хьахоадаь мел доацаш долча деннача хӀамах оал вай из. Ши къамарг яа хӀама юаш йола къамарг я, садоахаш йола къамарг я. А дехьа-сехьа цӀий лелаш бола ши пхи хоадабар суннат да, а ши пхи хоадабаь бац аьнна, ши къамарг хьахоадича. Ши къамарг яхар фуй? Укх метташкара накха чакхбаьннача метташкара хьаллакхашка хьатӀаэтталца юкъе йолаш йола моттиг къамарг оаллой, шода кӀалха нислой, шода лакхе нислой, шода юкъе нислой. ДӀа шодал лакхагӀа Ӏа хьакхача, урс хьакхарг дац яхача ловш дар лакхаш да, цига бувцаш бола шод дӀа цхьадолча хьайбашта къамарга юкъе шод латташ хул, из шод бац из. Хьалла ши къамарг вӀашка хотташ латташ да лакхаш да из. Цу лакхаш лакхегӀолла Ӏа хьакхача ши къамарг хоадае хилац хьо. Амма бакъда зӀамига ши къамарг хоадаь гӀоз лакхашта биса хуле, урс хьакхарг ва хьо. ЗӀамига ши къамарг хоадаь гӀоз накха тӀа Ӏоотташ йола шодилгех биса хуле, урс хьакхарг ва хьо. Цу юкъе меттехь урс хьакхарг ва хьо. Из урс хьакхар кхалсаг яле, маӀа саг вале, зӀамига вале, воккха вале, дика вале, во вале, Ӏаьса вале, Ӏаьса веце а, из ур латташ хьакха дале, Ӏа дуждаь хьакха дале, къулбехьа дерзадаь дале, дерзадаь деце а, бисмилла аьнна дале, аьнна деце а, цо цунна урс хьа а хьакха, къамарг хьахоадерца, из къаьна хӀама лоархӀаш яц, урс хьакха хӀама лоархӀаш я, яа хьанал я, яа йиш йолаш яр. ТӀаккха цу тайпара яа мел йо-, цу тайпара урс хьакха мел йоацача хӀамах фу оал вай? Къаьна хӀама оал вай цох. Къаьна хӀама нажас я. ЧкъаьрӀ нажас бац, чкъаьрӀ фий, фордача яхаш йолаш, фордачара Ӏа хьадаьккхача са дукхаш йолаш йола хӀама я. Амма бакъда цхьадола хьайбаш фордача дах, цхьадараш хи чу дах, арахьа дах, хи чу дах, диъ хьайба да уж. Шолкъе, пхьаьдде, бӀехале, бога пхьаьд чу йоагӀа цу чу. ТӀаккха уж оагӀонаш, тимсахь оал, крокодил ба из, из чу боагӀа цу чу. Ӏакъраб я, Ӏакъраб яхар скорпион яхаш йола кӀезига. Уж хӀамаш хи чу, арахьа яхаш я, уж къе яйча а, урс хьакхача а хьарам я. Уж а мегаш яц. А дӀахо мел болча чкъаьрӀ оал вай. Хи чура хьал арабаьккхача, са дукхаш бале чкъаьрӀ ба из, моллагӀа сибате бале, мел боккхий зӀамига из бале, имам ШафиӀий мазхӀабагахьа из баа мегаш хул. ЦӀоз яхар саранча да уж. Вот, уж даа мегаш да. Адамий саг яхар, Адам тӀехьа саг, бусалба саг вале, кераста саг вале, из волча бӀеха вац, кераста саг нажас да хьона яхар, Ӏакъидат нажас да цун, Ӏакъидат бӀеха да цун яхар да. ТӀаккха Ӏадийса долаш дола чкъаьри, цӀози цӀена хилар дий, далил ма дезий вайна. ХӀана аьлча, «وحرمت عليكم الميتة ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله» ма йоахий Дала. Аз шоана къаьна хӀама хьарам яьй, аз шоана хьакхий дулх хьарам даьд, аз шоана кераста сага урс хьакха хӀама хьарам даьд, йоахар Дала. Къаьна хӀама юкъера чкъаьрӀ хьанал баьб яхар малув, мичахьара ийсад аьлча, бух ма безий, цун бух Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وآله وسلم. Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «أحلت لنا ميتتان ودمان». Дала къаьна хӀамашта юкъера ши хӀама хьанал яьй вайна, цӀийнашта юкъера ши цӀий даа могадаьд вайна. «فأما الميتتان», къаьна ши хӀама, «فالحوت», чкъаьри, «والجراد», цӀози да, «وأما الدمان», ши цӀий, «فالكبد», дихки, «والطحال», Ӏинжрилки да. ХӀана аьлча, цӀийнах хьахиннай яхар да ши цӀий аьннад цар. Ибн Маджа дийца, имам Ахьмада дийца, сахьихь хьадис да ер. Хьакхий жӀали нажас я ма аьларий вай, цар хьа мел даьнна хӀама нажас да, дийна дале, дайна дале. ТӀаккха хьакхо е жӀалес мотт чуӀотте цхьан пхьегӀача, ког чуӀотте, тӀаьда хӀама из хьахьокхалой яхар да-кх из, ворхӀазза хий Ӏокхарза деза. ВорхӀазза хий Ӏокхарза деза. Царна юкъера цхьа хий лаьтта теха хила деза. Тхьовра вай дийца, таьма белгалдоахаш хинна аьлар-кх вай, ӀажагӀа дале а, Ӏаьржа дале а, мора дале а, кӀире, гӀуме юкъе йоацаш долаш дола, йост йолаш дола лаьтта. Лаьтта цар разбавить де деза яхар да из, кегаде деза, ийде деза цох лаьтта. ЖӀали хьахьокхалой, ийсса топпар хьакха беза, ворхӀазза топпар хьакха беза яхаш цхьа къамаьл да-кх дешаш болча наха дувцаш. Ийсса топпар хьакха безаш хӀама дац цига. ВорхӀазза хий кхарза деза хьа. Царна юкъера цхьа хий лаьттаца эдаь хила деза хьа. ДӀа догӀа дилха ӀодоагӀаш хинна мишта хул хий, лаьтта хьа а кхийтте, баьд дерзий хулий? Вот цу хьисапе лаьтта дӀатох Ӏа, цо лаьтта кегаду Ӏа, цхьа хий иштта кхорз Ӏа, а важа ялх хий цӀена хий Ӏокхорз Ӏа. ХьацӀендалар из тӀаккха. Бе дац, лаьтта теха хий хьалха кхарза мегаргда, тӀехьа кхарза мегаргда, юкъе кхарза мегаргда. ВорхӀазза хий кхарза деза. А жӀали нажас хилара далил да Аба ХӀурайрата дийца Элчан къамаьл, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара йоах: «إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليرقه ثم ليغسله سبع مرار أولاهن بالتراب». ЖӀалес мотт чуӀотте, йоах, пхьегӀача. Из хий Ӏомохкаргда оаш, а пхьегӀа ворхӀазза йиларгйо оаш, царех цаӀ лаьтта теха хилийтаргда оаш. Вот ер хьадис имам Бухаре, Муслима дийца хьадис да. ЖӀали бӀеха хилар хьахайт укх хьадисо, йоах имам ШафиӀийчо. А жӀали нажас шога долга хьахайт укхо. А хьакха жӀали бӀеха ма, а хьакха хьокхадолча хӀета-вета а ворхӀазза де деза аьнна, къияс ду вай из ворхӀазза де дезаш хилар. А хьакха бӀеха хилар-м Къуръан чу Дала хьааьннад. ТӀаккха нажас доакъаш хьакхе жӀали хилар вай, хьакхе жӀали хӀама хьахьокхаенна йолаш йола коача хӀама хилар вай, къе енна йолаш йола хӀама хилар вай, шин Ӏоврата араяьнна мел йолаш йола хӀама хилар вай. Из нажас доакъашта юкъера доакъаш да, царех хӀара дакъа дӀадаккха дезаш да. ويغسل من سائر النجاسات مرتان تأتي عليه والثلاثة أفضل. ЖӀали е хьакхе дӀахьокха долча ворхӀазза кхы-кхырза дӀадаккха деза, цаӀ лаьтта теха хила деза ма аьларий вай. А юхе мел ца нажас дий, цкъа хий Ӏоткъарча тоъаш да. Из фу яхилга да? А цкъа хий Ӏоткъарча нажас дӀадаьнна дале, амма нажас дӀадаьнна деза, нажас дӀа а даьккха, цул тӀехьагӀа цкъа аьлча хий, нажас дӀадоаккхаш доагӀаш дола хий, цох оал из последний хий, из кхарча тоъаш да. Но амма да, шозза Ӏо кхы а Ӏоткъарза дезагӀа да хьона, йоах цо, кхозза кхарзар дезагӀа да яхилга из да. А цхьадолаш дола нажас мишта хул? Масала, спирт хьакхийттад хьона, докъадаьнна, дӀадаьннад. Из спирт долаш йолча метташка тӀагӀолла Ӏо цкъа хий Ӏотахийтача цӀенъялар из тӀаккха. Ну, шозза Ӏо кхы а Ӏоткъарза дезагӀа да хьона. ТӀаккха нажас йола хӀамашта юкъера хьацӀенлуш хӀама ши хӀама мара яц вай. Нажас хӀама яхар, да, нажас хьакхийта барзкъа моттиг яхилга дац, из Ӏо хий Ӏоткъарча цӀена ма лой, ши нажас йолаш йола хӀамаш. Да, хьакха нажас я, жӀали нажас я, къе яьнна хӀама нажас я, аьларий вай, аьлар. Ши хӀама цӀенлу. Царна юкъера цӀенлуш йола цаӀ къаракъ да. Къаракъ яхар чхьагӀар да вай хьадаьккха долаш дола. КамсагӀа, кхыча хӀамах хьадаьккха чхьагӀар да. Цу чхьагӀарах къанз хьахилча, из чхьагӀар цӀенлу. Къанз хьахилар яхар фу яхилга да вай? Из эггара хьалха Ӏа камсагӀа чхьагӀар хьадаккхалехь компот хӀама йоалий цох? Сок оал вай цох. Цу компотах чхьагӀар хьахул латташ. ТӀаккха цул тӀехьа латташ, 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 ха яьнначул тӀехьа юха къанз хьахул цох. Из вахар дӀадоал цох. Из нажас хинначул тӀехьагӀа из къанз хьа ма хиннинге юха цӀенлу из. ХӀана аьлча, إذا تخللت الخمرة بنفسها طهرت. Вай ШафиӀий мазхӀабагахьа Ӏа хӀама Ӏочутеха йоацаш, дика хургйолаш, чехка хургйолаш, ше цох къанз хьахуле, хьацӀенлу из. ХӀана, из бӀеха хилар бахьан, из вахавеш хилар дар, а вахавар дӀадаьннад. ТӀаккха бахьан дӀадаьлча, хьукм дӀадаьлар. ХӀана, الحكم يدور مع العلة حيث دار оал вай. Е хьукм соцадаь долаш да бахьан тӀегӀа да, бахьан долаш хана хьукм латт, бахьан дӀадаьлча хьукм дӀадоал оал вай цох. Бахьан искар, вахавеш хилар дар, вахавеш долаш да нажас да. Вахавар дӀадаьлар, нажас яха хьукм дӀадаьлар. Из дӀадаьлча фу хул хьа? ТӀахӀир, цӀена да хьа ер хӀама яхаш дола хьукм хьатӀавоагӀа. Но амма бакъда, укхунна вай дегӀачул тӀехьагӀа тахан вай мехка дохкаш мел латташ долаш дола хоза хьаж йоагӀаш йола хӀама, юаш мел латташ йола молхашта юкъера 90% хӀама нажасе, бӀехе хулар, а молха яар хьараме, из ӀотӀатохар нажасе хулар. Амма бакъда Абу Хьанифата мазхӀаб яхаш да, цхьаькха мазхӀаб табиӀинашта, асхьабашта юкъера цхьаболчар мазхӀаб да из. Тахан Даьла лаьтта Ӏаламнаха Ӏамал яра толаш да мазхӀаб да из. Цо йоах, хӀанз чхьагӀара Ӏа къанз хьадохе, хӀама дӀа а теха, дикагӀа чехка хургдолаш хьадийша хьа йоах. Химический приработка оал-кх вай цох латташ. Да, маркъал Ӏа хьабеш хана, цу маркъал молха хьаеш воалл-кх хьо, цох чхьагӀара къанз, спирт техад Ӏа. Кхы-кхы хӀамаш техай Ӏа, цох маркъал хьа а баь, тӀаккха молха хьаяьй Ӏа, тӀаккха иштта духе хьадаьд Ӏа. Из нажас дац, бӀеха дац, цӀена да хьона из, аьннад цо. Ӏамал цунца я наьха. وإن خللت بطرح شيء فيها لم تطهر, амма бакъда имам ШафиӀий мазхӀабага иштта хӀама дӀа а теха, Ӏа хьатӀайча цӀена латт хьона из, йоах имам ШафиӀийчо, رحمه الله. ХӀана? ЦӀена ца далар бахьан да, йоах цо, Ӏа из къаракъ бӀеха ма дарий хьа дар, хьа Ӏочукхесса хӀама бӀеха йир цо. Ну, къаракъ хьа цӀена денна дале, нажас чу уллаш да хьа ер. А нажас чу уллаш хилча бӀеха хул хьа из. ХӀана иштта хьукм оттадаьд цо. Лакха волча Дала тавфикъ лолда вайна, Дала дикача хӀамашка совдоахалда вай, тӀаккха вай Ӏадиза дешашка белгалдаьлар вай, нажас доакъаш малагӀаш дарж да, нажас мишта цӀенде деза, цар хӀаране болх малагӀа бар ба. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.